Hello friend, kulomka jotonono khaka hambai lamsoko ani YouTube channel lo ang tini ani ganti nogo songoi phunuknai khamka sikonjak tai songkapra akaran logi tongo phantok, alu, pias tai moso kwthang hingke norok soyakari ani YouTube channel naitongni tai je kwtal nainai rok ani YouTube channel lo subscribe khaina tapokni tai logi o bell icon press bo khairedi gani YouTube channel lo norok sajak khe norok ani recipe sajak khe norok like share khlai di norok ni logi ang nango nongni support nango hingke soyakari ani recipe no naitongdi ang tini khamka chikonjak baikhe songkapra akran bai hingke ang tini nongno songoi phunuknai hingke norok sao ano kokborok bai sadi hinui hambagoi ang tini nongno kokborok bai saka hingke baksa baksa tongo sini kokborok bujiya ani friend rok bo tongo hindi sanai ambagoi ang hindi bo masago hingke no rani nakardi asok dini ang sini kok sayangma bagoi hingke tini ang jotono friend ano sao kokborok bai sadi hinui abo kokborok bai masaka hingke noro ani recipe no chajak khe noro ano like share khaidi ang tini baikhe songnai khamka chikonjak norok naitongdi hingke ang khamka chikonjak no kaham khe sainai bini bwswkling no khibika khibmani pore khe ang bono suka kaham khe suinakha aboni pore khe ang alu no khugui nanai hingke alu no khukka hingke oro khamka chikonjak je bisi fresh malia market o daily o asok mano market o mamani je mamani ang tui faikhe hingke abono no ang tini songna hinui nongno songoi phunukna hinui ang tini recipe khlaikha hingke akran songkapra bo o jaga mano daily o je chana muchung mano oro no mano hingke tini sini songmung chana muchungo hinui ang tini khamka chikonjak bai akran songkapra joto songna hinui hingke ang tabuk phantok no bo chikon chikon khe rainanai ramani pore khe alu no bo chikon chikon patla patla khe ranai hingke friend norok naitongdi jara jara haike songoi chanai ba jara amo haike khamka chikon songoi chainai rok ba saimana kintu mo haike tebo songoi chainai di phantok ruinai alu thaisa ruinai chainai di mar khe thogo khamka chikonjak bwchwlui khibuinai mar khe no mai chabamani mai thokmani mai paimasa sigalak dol rok mo haike songoi chakha hingke hingkhe ang tak pias rok je oro mui je phantok alu mani abo rainakha hingke tak pias rainanai hingke ramani pore hingke moso ang suinakha puila no hingke moso no bo chikon chikon khe rainanai hingke mar kheno o jaga satung tongo friend daily o ambagoi moso rok bo dati no hoima thango fresh asok maya fresh bazar ni tuhai masa nogo faikhe no hoi thango hingke ang tabuk raina baikha rainamani pore hingkhe ang o phantok rok bo suina baikhe hingke tabuk akran no thaske tui o chomoi tongkha hingke bini bukur rok tabuk kakbaikha hingke bukur rok no ang o bini bopor rok no tabuk swkagoi thaske bono ang saaf khlainai thaske saaf khlaiya hingke bini bopor no saaf khlaika chathok laka ambagoi thaske akran no saaf khlaina nangnai hingke ang oro puila mairung o tui o chomoi tongrakha hingke tui o chomani pore hingke bini bopor rok kagoi thangka dati no side o easy wngkha hingke taisa ang tui kaham bahai hai bono akran no suina gnai akran no kaham khe suinamani pore khe ang bono tabuk cut khlainai ta hingke ang akran no kaham khe suinakha norok bo nukho na kaham khe suinakha ang oro hingke akran no sumani pore khe tabuk cut khainai hingke friend je jaga phano tongthok na niji chamung no pogui maya chamung niji ni chamung no chamung hingke aboni bagoi no asok dini pore oro phainai akran rok chini je chamung no manai ang markhେ no tongthokchakha hingke ang abo bagoi tini especially kokborok bo sini kok bai ma saka hingke friend rok bo sao je sini kok bai no sadi hinui ang bagoi hingke ang oro tabuk akran no cut khainamani pore hingke pieces khaimani pore khe thok kaham rwkha thok kaham no kisa tungrui nai kadai ang boksaka gas on khlaikha hingke arpore khe akran no swkang serui naganai kisa akran no direct rui bo mano hingke ang khe kisa serui nani swkang serui naikhe tamung kisa akran kwrak kwrak ongo hingke mui rwkha hingke tebo chathogo tebo thogo tasty ongo hinui ang puila tabuk akran no serui naganai hingke akran no serui nakha hingke serui namani yagulo ang o thok no sukno tei thok rwya thok kom khe no songnai hingke ang je pias rai tonmani pias no ang rai rwnai hingke pias rwmani pore hingke ang kisisa kolui nanai hingke kolui namani pore hingke aboni pore hingke je oro ang mukhuytwng rai tonmani o jaga o moso kwthang abo rogoi tono ek log rui nabainai
Hingke moso kathang rwmani yakolog hingke ang tebo o jaga ang kaisa tomato rai tonmani tongo hingke tomato bo rwnai ang nogno puila phunukle tomato ramani hingke tomato rok rai tonmani phantak rok alu rok ek rok jotono ribainai hingke rwmani pore khe ang bono kolui nei kholobwi rwnai hingke friend markheno tongthoka tini ang chini chamung no chanani bagwi masokna bagwi oro mama bagwi hingke ang bagwi norog bai bo sermo khaikha oro khamkha chikonjak asuk dini masa yani masa hino hinui songwi ang nogno bo phunukha hingke norog ani recipe no sajak khe like share khaidi tei comment khlai di hingke ang oro rwmani pore hingke kisa oro ang swtui rwnai swtui rwmani pore khe kolui haini hai mix khlai bono ang oro mix khaina pore khe ang kholobwi nei kisa muna ni rwnai ang tabuk oro som rwya khu. Hingke friend rok tinini songmung norok bahai wngjaga tola comment box o comment khaina tapok di hingke nongni support tei hamjakgo belai no nango norog ano support khlai di hingka hingka hingke tai norok ani recipe no ani somung no nai tongma bagwi nongno kha hambai belai kheno hambai maya pharo norok ni support norok ni hamjakma belai no nango hingke ang haino hai tebo faipinai kwtal kwtal somung tuphainai tini jora tei asuk no hambai bye bye.